Örselemeden al da suya geri bırakalım onu. Bakalım mı ne kadar santim? Limitlerimize uygun mu? Biraz elini alma şansın var mı? Şuraya koyma. Koy şuraya. Şuraya. 26 santim. Gagalasın, anandan geldin yesin ay, babandan da gelmesin, babandan geldi yesin ay, sevdandan da olasın, kaç kere sarar seni de, bu Ali'nin kolları, acaba gene öyle mi de, yaylaların yolları. Kardeşim tebrik ediyorum. Elinden ölç bakayım. Güzel. 25 santimden fazla açık. Kolayı var o işin. Tam teşekküllü kameraman Cevat Kelle. Düz tut lütfen. Ulan kıpraşma. 28. Maşallah. 28 ama sallamadın. 3 santim de kısa söyledin. Tebrikler kardeşim.